Ya, sobat sekalian, jadi saya ingin mengajak bersama-sama belajar memasang kabel LAN ya, crimping kabel LAN. Jadi mudah-mudahan bisa bermanfaat. Alat yang kita sediakan yaitu pertama kabel LAN ya, kabel LAN ya kurang lebih setengah meter atau 1 meter bisa, terus cutter, terus sama RJ45. Langkah yang pertama yang kita lakukan adalah kita kupas dulu ya kabel LAN dengan cutter. Ya, tidak usah panjang-panjang ya. Ya, kita kupas. Jadi di dalam kabel ini terdapat 8 macam ya, 8 macam warna kabel juga di dalam sini. Ya, kita bisa lihat di sini. Kalau dalam seperti ini dia masih bergabung-gabung ya, jadi kita pisah dulu. Di sini ada 4, masing-masing ada 2, jadi 8. Jadi ini kita pisah dulu. Kita pisah. Jadi nanti urutannya ya, warna kabelnya oranye putih ya, terus oranye. Nah seperti ini, digandengkan seperti ini, digandengkan. Terus habis itu urutan berikutnya adalah putih hijau ya. Ini kita pisah dulu, putih hijau. Nah ini ya, putih hijau ini kita sandingkan dengan warna biru ya, warna birunya kita pisah dulu dengan biru putih ini, kita pisah dulu ya seperti ini. Nah ini ya, kita sandingkan dulu. Putih hijau dengan biru ya, setelah itu biru putih dengan hijau ya. Ini biru putih dengan hijau. Nah, setelah itu coklat muda dengan coklat. Nah urutannya seperti ini. Ini kita gabungkan dulu ya, kita sandingkan dulu, kasih lurus, kasih rapi seperti ini. Nah kalau sudah seperti ini sama-sama digabungkan ya seperti ini. Nah digabungkan, kasih rapi ya, digabungkan, kasih rapi. Ini seperti ini ya. Setelah itu kita potong dulu dengan tang crimping ya. Kita potong dulu ya, seperti ini. Jadi ini ya harus sejajar ya, tingginya sama, ini harus sama, ini tidak boleh pendek, sebagiannya harus sama tingginya. Nah kalau ini kayaknya masih ada ya, masih ada yang nggak sama, jadi kita samakan dulu tingginya, kita potong rata. Kita potong rata dulu, potong rata. Ya sudah ya, ini sudah rata. Baru kita masukkan ke RJ45 ini. Cara masukkannya seperti ini ya, kasih masuk, kita tekan ya, kita tekan ke dalam, nggak kuat nggak apa-apa, nggak kuat seperti ini. Baru kita tang ya, kita klam, kasih kuat ini. Kita tang, bisa bunyi ya. Jadi seperti ini ya. Kita coba, kita tarik ya, kita tarik. Nah, kuat ya.
tarik kuat seperti ini ya. Jadi ini sederhana sekali caranya ya, bisa kita bikin di rumah masing-masing sambil kita kerja juga bisa. Jadi kita bisa membantu ketika kita punya internet di rumah ya, kita jaring internet, kita bisa pasang sendiri dengan kabelan seperti ini. Terima kasih, kita ketemu di lain waktu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.